Il a été suspendu du bureau départemental. Officiellement, le parti de Marine Le Pen lui reproche d'avoir vanté les mérites de l'islam à d'autres cadres du FN, Daïko Doui, Olivier Badin. Maxence Butet, le voici, visiblement désemparé d'être au centre d'une polémique. Il a publié cet après-midi un texte sur sa page Facebook. Il y explique que sa récente conversion à l'islam est un non-événement et nullement incompatible avec les valeurs du FN. Moi, je nie formellement l'acte d'avoir fait du prosélytisme. Formellement. Mais Jordan Barella, patron du FN en Seine-Saint-Denis, en juge autrement. Il l'a suspendu de ses fonctions dans les instances départementales du parti. Il lui reproche d'avoir envoyé une vidéo vantant les mérites du Coran. C'est une vidéo qui a été diffusée aux responsables de circonscription du département, c'est-à-dire aux cadres départementaux du Front National et du Rassemblement Bleu Marine. Et beaucoup ont eu le sentiment que c'était une action prosélyte qui a nécessité une intervention officielle de ma part. Le sort de Maxence Butet est maintenant entre les mains des instances nationales. Il sera convoqué devant la commission dite des conflits fin novembre. Ça peut aller jusqu'à l'exclusion, bien sûr. Comme déjà les كما يقولوا les repères شويه ونشوف كيفاش راح نتخموا. Donc نهضر لكم على ال Front National. Ça veut dire علاش انايا قلت لازم نطلعوا ال Front National في فرنسا هكذايا. كاين بزاف الناس quoi بزاف، كاين اللي ما هضروش كامل وكاين اللي داروا la remarque. Même داك ال journaliste Alain Jules كي حطني في ال site ديالو دار article هكذا صغير قال لك باللي voilà on est d'accord معاه في كلش sauf ال Front National. Bon بصح هو ما يقدرش يعرف كيفاش نخمم، ولا الناس اللي راهم دايرين يشوفوا في اليوتيوب les vidéos تاعي ما يقدروش يعرفوا واش راني نخمم. تسمى tout de suite ils ont jugé باللي انا حركي و Front National raciste، وانت راك مع ال Front National واليهود مع ال Front National وانت كذا وانت كذا وانت كذا وانت كذا. انا تقريبا نضحك parce que نقول باللي معليش الناس ما تفهمش. واحد ما قال لي، واحد ما كان عنده l'intelligence يقول لي par exemple يا رافع وعلاش خيرت ال Front National؟ تقدر تفهمنا؟ Non, on prend des jugements ونجوجيو ونرميو على الانسان هكذايا ونقولوا باللي هذا حركي وهذا ما يحبش بلادو وما نعرفوا شنو. بصح انا كيما يقولوا الانسان اللي يعرف روحو هاد الهضرات ما تهمنيش parce que على بالي وراني رايح. ال Front National انا هضرت عليه ça fait déjà نهار les élections présidentielles اللي فاتوا بين هولاند وساركوزي وكذا، درت une vidéo وين هضرت وين قلت لازم نفوتيو Front National هكذايا. بصح على بالي بلي ça n'allait pas faire un gros bruit parce que c'est كيما يقول لك مازال ما تخمجش الحاله bien في فرنسا باش يطلع ال Front National، parce qu'il fallait الحاله تخمج bien، ça تلحق un état de pourrissement تاع كيما يقول لك تاع la société française باش يروجيتيو كاع les politiques ويعاودوا يولوا ال politique nationaliste تاعهم la politique.